Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya'allahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allahu la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allahu ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allahu la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana syajaratil asli nuraniyah walamatil qabdatir rahmaniyati wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyati wa ma'dinil asrarir rabbaniyati wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyati wal bahjatis saniyati wa rutsbatil aliyah maniring darajatin nabiyyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tab'atsu man afnait wa sallim tasliman katsiran ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu rabbil alamin. Amma ba'du. Hadratil mukarramin wal muhtaramin yang sama kita hormati dan kita cintai, yang sangat kita muliakan dan kita banggakan, segenap para habaib, para ulama, para ajengan, para kiai, asatid wal asatidah, beserta segenap para kasepuhan yang mohon maaf, pada kesempatan malam hari ini saya tidak dapat sebutkan satu persatu daripada nama, kemuliaan dan kebesarannya yang mudah-mudahan kita doakan semoga para tuan guru kita dipanjangkan umurnya dalam keadaan sehat walafiat, amin. Ditambah manfaat barokah ilmu dan kehidupannya, amin, sehingga menjadi wasilah kepada kita sampai wusul ilallah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Segenap aparatur pemerintahan yang sama kita hormati dan kita cintai, sipil, militer, TNI, Polri, eksekutif, yudikatif, legislatif, yang mohon maaf pula saya tidak dapat sebutkan satu persatu nama, pangkat dan jabatannya, yang mudah-mudahan kita doakan segenap pemerintahan kita dari mulai presiden sampai RT, segenap daripada TNI dan Polri dari panglima tertinggi sampai paling rendah, semuanya mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga menjadi pemimpin yang beriman dan bertakwa, yang cinta terhadap Islam dan umatnya, yang bangga dengan negara dan bangsanya, amin ya rabbal alamin. Teristimewa salam hormat ini saya sampaikan kepada segenap para panitia peringatan hari besar Islam tentang hijrahnya Sayyidul Anam, baginda dan Nabi, baginda yang kita cinta, baginda yang kita muliakan, Habibanal Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus peresmian Masjid Jami' Darul Falah. Berkah perjuangan kerja keras para panitia, acara yang dicita-cita, acara yang dinanti-nanti, alhamdulillah sukses pada saat ini. Kita doakan semoga yang telah tercurahkan daripada segenap para panitia dan seluruh donatur-donaturnya dibalas oleh Allah lipat ganda kebaikan dunia dan akhirat, amin. Dimudahkan dalam segala urusannya, amin.
diberkahkan kehidupannya, amin, disehatkan lahir dan batinnya, amin ya rabbal alamin. Akhirnya salam penghormatan pada saat ini saya sampaikan kepada segenap yang hadir, daripada kaum bapak, kaum ibu, para pemuda dan para pemudi, ade dan kakak, santriin wa santriawati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan kita kumpulnya di tempat yang mulia ini dalam rangka peringatan yang sangat mulia dan sekaligus peresmian tempat yang paling mulia di bumi Allah Subhanahu wa taala ini, menjadikan wasilah Allah menurunkan rahmat ke ini wilayah, sehingga wilayah ini dijadikan wilayah yang penuh berkah, amin, wilayah yang penuh kebaikan, amin, masyarakatnya masyarakat yang berkah, amin, masyarakatnya yang ahli ibadah, amin. Saat ini kita kumpul bersama di tempat ini, kelak mudah-mudahan kita bersama dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Sebelum saya ingin melanjutkan atau ingin menyampaikan yang ingin saya sampaikan, terlebih dahulu saya ingin menyampaikan permohonan maaf kalau saya nanti dalam ucapan, dalam bahasa yang saya sampaikan tercampur dengan bahasa saya sendiri, tercampur dengan bahasa saya pribadi, karena jujur saya sedikit agak bingung menggunakan bahasa yang mana yang saat ini harus saya gunakan. Ngomong bahasa Banten jakanya hoan, bahasa Banten mah heuras, keras, bener tuh. Ngomong bahasa Cianjur jatuh becus, kula mah ngomong Cianjur. Ngomong bahasa Indonesia janyahoan orang dia ge, kula ti Banten bahasana bahasa Sunda. Kira-kira ieu kula mending eureun apa mending lanjut? Lamun lanjut ieu bakal campur bahasana, kira-kira boleh campur bahasa? Boleh dicampur adukan bahasa Banten dan bahasa Cianjur, boleh. Boleh dicampur adukan bahasa Sunda dengan bahasa Indonesia, boleh. Alhamdulillah. Apakah dilarang mencampur adukan bahasa? Tidak. Silakan mencampur adukan bahasa selama masih dimengerti dan difahami. Yang penting jangan sekali-kali kita sebagai umat Islam mencampur adukan akidah dan syariah. Betul? Setuju? Dan saya yakin semua yang datang ke tempat ini pada prinsip dasarnya, siapapun dia yang datang ke tempat ini tujuannya adalah pertama mau ngaji, betul. Keduanya tujuannya mau syiar Islam, betul. Oleh karenanya siap ngaji, siap syiar Islam, siap fokus, siap khusyuk, takbir. Geus leungit tunuhna. Geus leungit tunuhna. Nah kitu urang Banten mah karek mulai geus ngagetak bener dah. Beda jeung guru urang anu tadi maklum tos sepuh, wawasanana tos luas, gayanya sudah seperti orang tua dan beliau memang orang tua. Semoga panjang umur beliau, amin. Ditambah manfaat berkah, amin ya rabbal alamin. Pertama yang ingin saya sampaikan adalah betapa untungnya, betapa bahagianya masyarakat kampung sini yang sudah ikut andil membereskan pembangunan masjid ini, saudaraku. Tentunya yang hadir di sini ada yang punya uang, uangnya digunakan untuk membangun ini masjid, betul. Ada yang punya pemikiran, pemikirannya dituangkan untuk mensukseskan pembangunan ini masjid. Dan ada yang punya tenaga, tenaganya dikerahkan untuk membangun ini masjid, betul. Dan ingat Rasulullah punya janji, man bana masjidan banallahu baitan fil jannah. Siapapun orangnya yang mau membangun masjid, mau ikut andil, ikut campur mensukseskan pembangunan masjid, maka Allah sudah mensiapkan bangunan untuk mereka di surga, saudaraku. Artinya mereka yang sudah ikut andil berkecimpung dalam pembangunan masjid ini dijamin oleh Rasulullah menjadi ahli surga. Di dalam tafsiran hadis ini, man bana masjidan shagiran kana au kabiran, baik masjid itu kecil ataupun besar,
Tidak peduli mau masjidnya itu kecil, mau masjidnya itu besar, gak ada urusan. Yang penting mau wuqifalis salat, masjid orang tersebut akan diberikan bangunan yang indah sebagai balasan dari Allah kelak di surga. Saudaraku, apa yang dimaksud dengan masjid kecil dan besar? Perlu diperhatikan. Masjid sogiron kana au kabiron, bukan melihat diameter, bukan melihat skala sekian semeter kali sekian, bukan melihat daripada luasnya, bukan melihat daripada tingginya. Maksudnya jami'an kana au ghairu, maksudnya masjid tempat yang diwakafkan untuk sholat tersebut, baik digunakan untuk berjamaah sholat Jumat, yaitu masjid jame, atau tidak digunakan, yakni tempat khusus tempat sholat, tapi tempat tersebut tidak dijadikan tempat berjamaah sholat Jumat. Lamun di Banten mah disebutna musola, menyebutnya surau, musola, surau, langgar, eta kene. Nah, makanya masjid yang digunakan untuk Jumat ataupun tidak Jumat sama hukumnya, sama statusnya sebagai masjid. Ulah aya bahasa kieu di lemur teh, ieu mah lain mas dengan saukur musola. Model kieu teh mah ieu mah lain tai saukur busiat. Padahal eta kene. Jadi hukumnya musola dengan masjid jame sama. Bisa iktikaf di sana, tidak boleh orang haid sampai talwis di sana melewati, apalagi sampai mukus di tempat itu. Sama antara musola dengan masjid. Kira-kira paham? Jelas? Dan masjid ini adalah tempat yang terbaik kata Nabi. Di dunia ini tempat yang dimuliakan banyak. Kantor pemerintah, kantor bupati, kantor presiden, yaitu istana, mereka dianggap tempat-tempat mulia, betul. Tapi tempat yang paling mulia di muka bumi adalah masjid. Sehingga Nabi pernah menyatakan khairul buldan masajiduha wa syarrul buldan aswaquha. Sebaik-baiknya tempat adalah masjid, seburuk-buruknya tempat adalah pasar. Dan tentunya semua yang datang ke tempat ini tentunya punya niatan, punya keinginan, punya harapan menjadi pribadi manusia yang baik. Betul? Ingin menjadi manusia yang baik, ingin menjadi yang manusia dianggap baik oleh Allah dan Rasulullah. Betul? Kalau betul kita umat Islam ingin dianggap menjadi manusia yang baik dan memang menjadi pribadi yang baik, maka jangan pernah tinggalkan masjid. Ulah kieu ai keur ngabangun kompak gotong royong, ai geus angeus teu daek ngeusian, aya ka masjid geus digotong. Sok aya eta masyarakat anu kitu di Banten, mangan di dieu mah insyaallah moal aya. Nyieuna mah kedak eta jelema, kedak nyieuna mah batur can gawe ge mehna mah geus gawe, tapi ai ngeusian hulap, ai ngeusian teu daek. Aya teu nu kitu, aya teu nu kitu. Tadi ku qori urang geus dibacakeun Sohibul Wilayah, innama ya'muru masajidallah. Orang yang memakmurkan masjid itu bukan berarti masjid dibagus-bagus, bukan berarti masjid dipasang hiasan disko, bukan. Maksudnya mereka yang menggunakan masjid sebagai wasilah tempat ibadah sampai kepada Allah, mereka adalah yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Saudaraku, ya Allah, jadikan kami semua yang ada di sini sebagai hamba-hambamu yang terbaik dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kenapa saudaraku? Momen yang sangat istimewa, momen yang sangat luar biasa, peresmian masjid sekaligus peringatan tentang hijrahnya baginda alam Nabi yang kita cinta, Nabi yang kita bangga, Nabi yang tidak melebihi cinta kita selain kepadanya. Betul? Ialah Habibanal Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudaraku, tadi kita mendengar qori yang terakhir pada malam hari ini melantunkan suatu ayat yang begitu indah dan merdu, begitu sangat indah luar biasa, sehingga saya tadi berkomentar di rumah sana, ini qori membaca ayat ini
andaikan ayat ini dibaca di depan istana, dibaca di depan pemerintah, dibaca di depan kantor-kantor pemerintah, insya Allah itu qori pulangnya dapat uang, betul. Bahkan kalau dikonteskan, insya Allah pembacaan ayat 30 surat Al-Anfal tadi, insya Allah pulangnya akan membawa piala, betul. Tapi ayat itu kalau disurahkan oleh mubalik, ayat itu kalau sedikit saja dijelaskan oleh mubalik, bisa-bisa mubaliknya pulangnya bukan bawa uang, pulangnya bukan bawa piala, tapi mubaliknya akan kehilangan nyawa, saudaraku. Bisa-bisa ayat itu kalau disurahkan saat ini, bisa-bisa saya di penjara, bisa-bisa saya kehilangan nyawa, saudaraku. Oleh karenanya saya ingin bertanya, surahkan jangan itu ayat, sampaikan jangan itu ayat, jelaskan jangan itu ayat. Walaupun saya harus dipenjara, jelaskan jangan. Walaupun saya harus dibunuh, jelaskan jangan. Jika ana hayang maehan kakulah ya urang dia. Masya Allah. Jadi yakin, jelaskan. Lamun dijelaskan kayak dianggapnya heras, lamun dijelaskan dianggapnya keras. Nggak apa-apa, biar balance, biar seimbang, biar selaras. Tadi orang ketua kita begitu lembut, betul, begitu lembut. Perempuan, mohon maaf, perempuan tuh tidak suka selalu kelembutan, betul gak? Kadang-kadang perempuan itu lebih suka yang keras, kira-kira betul. Saya tanya mak, bapak-bapak diam. Mak, hayang nu leuleus, hayang nu keras. Jujur jawab. Kunaon seserian? Hayang nu leuleus, hayang nu keras. Tadi nu leuleus enggeus, bener. Ayeuna nu keras, bener. Kularek nanya puas leuleus, puas keras. Mak jawab, anu tengah jawab berarti hayang leuleus bae. Hayang leuleus, hayang keras. Yakin? Ulah keras bae, ulah leuleus bae. Baik. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wallahu alamu bimuradi wa haqiqati rabbi. Wa idh yamkuru bikalan in dalam waktu nani budaya bika kalawan sampean Muhammad pangkoret-koret ngajalema lamun ngaran aing disebut cekang jeung nabi ngajedog bae teu daek maca sholawat. Ieu rarepeh bae ibu-ibu ieu. Teu nyo siap-siap nahan nu keras, teu nyo naon ieu. Ngawalerna laun tuh, ngawaler cenah urang Cianjur mah nya, ngawaler. Di Banten balain ngawaler ngajawaban. Ayo kukula diulang. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru lan ing dalam waktu nipu daya bika kalawan sampean Muhammad. Sapa alladzina wa akeh kafaru kang pada kafir iya alladzina liusbitu kadar penyentang borgor iya si alladzina kafaru ka ing sampean Muhammad. Au yaqtulu kata mateni ya sialadina kaparu kaing sampean Muhammad. Au yukhrijuka atawa ngusir ya sialadina kafaru kaing sampean Muhammad. Wa yamkuruna lan pada nipu daya ya sialadina kafaru wa yamkurullah lan balas tipu daya Allah sapa Allah wallahu alaihi utawi Allah khairul makirina iku dat kang leuwih bagus-bagus saya pirang-pirang dat kang ngabales kabeh. Ngarti mak? Ngerti mak? Encan sarua jeung kula. Ayat ini menjelaskan betapa dahsyatnya penderitaan Rasulullah demi membela dan menegakkan la ilaha illallah. Betapa pedihnya Rasulullah dengan para sahabat menyampaikan hukum Allah benar itu benar, salah itu salah. Di tengah-tengah umat manusia ada dalam kejahiliaan. Dulu ketika Rasulullah diutus oleh Allah, ketika itu masyarakat umat manusia yang ada di Jazirah Arab, yang ada di sekitar Makkah Al-Mukarramah dan yang lainnya ada dalam kebodohan,
tidak mengenal yang namanya la ilaha illallah, tidak mengenal yang namanya benar, tidak peduli dengan yang namanya benar dan salah. Rakyatnya terus tungkul karena paculun tanggah karena sadapan, kukusruk neangan harta jeng dunia, tak peduli karena agama. Pejabatnya ketika itu mereka ingin menjadi pejabat yang terhormat, sehingga mereka kumpulkan kekuatan, mereka himpun kekuatan, mereka kumpulkan kekayaan, tidak peduli rakyatnya makan ataupun tidak, tidak peduli rakyatnya sengsara ataupun bahagia. Umat manusia tidak peduli halal dan haram. Yang dilarang oleh Allah dia kerjakan, yang diperintah oleh Allah dia tinggalkan. Ketika situasi seperti itu, diutuslah Rasulullah untuk menyerukan umat manusia kepada la ilaha illallah. Diutuslah Rasulullah oleh Allah untuk menyeru kepada para penguasa, menyeru kepada para presiden, menyeru kepada para kaisar, agar mereka cinta dan sayang dengan rakyatnya, kembali ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang terjadi ketika itu? Contoh, ketika situasi saat ini masyarakat Indonesia sudah tidak peduli lagi dengan benar dan salah. Minuman keras di mana-mana, perzinahan, perjablayan sudah merajalela. Penguasa sudah tidak peduli dengan nasib rakyatnya. Penguasa sudah hanya membela kelompoknya. Rakyatnya, kata pemerintahnya, tidak perlu disubsidi karena manja. Akhirnya rakyatnya membalas agar mandiri pemerintahnya, jangan pajak semuanya. Betul gak? Akhirnya saling musuh-musuhan antara rakyat dan para penguasa, saudara. Ketika ada kiai yang tampil dalam kondisi seperti ini, menyerukan kepada umat, menyerukan kepada masyarakat, ayo kembali kepada Allah. Ketika ada habaib, ketika ada ulama, ketika ada kiai menyeru kepada para penguasa, hei para penguasa, sayangi itu rakyatmu, lindungi itu rakyatmu, jangan kau peras itu rakyatmu. Ketika ini terjadi, mirip dengan apa yang pernah terjadi kepada Rasulullah, saudaraku. Apa yang terjadi ketika itu, saudaraku? Ketika Rasulullah door to door, datang ke kampung-kampung, datang ke rumah-rumah, mengajak umat manusia untuk menanamkan la ilaha illallah, diajak kembali kepada Allah. Padahal ketika manusia saat itu ada yang menyembah uang, ada yang menyembah kekuasaan, ada yang menyembah patung, ada yang menyembah batu dan kayu, saudaraku. Diajak dengan lemah lembut oleh Rasulullah, ayo kembali kepada Allah. Kekuasaan tidaklah abadi, patung dan kayu, batu dan kayu dan yang lainnya bukanlah Tuhan. Tuhan yang sebenarnya adalah la ilaha illallah. Apa yang terjadi ketika itu? Apakah masyarakat menerima? Apakah para penguasa menerima? Rasulullah mengajak bukan minta uang, Rasulullah bukan minta jabatan, Rasulullah bukan minta harta dan wanita, apalagi minta tahta. Rasulullah hanya mengajak umat manusia, apapun statusnya, mau jawaranya, mau aparatnya, mau pejabatnya, mau rakyatnya, diajak kembali kepada la ilaha illallah. Tapi apa yang diterima oleh Rasulullah, saudaraku, diabadikan dalam ayat yang tadi kita baca. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru, ketika orang-orang penyembah kekuasaan, ketika orang-orang penyembah uang, ketika pejabat tidak peduli dengan rakyat, ketika rakyat tidak peduli dengan salah dan benar, diajak oleh Rasulullah, justru para penguasa marah kepada Rasulullah, justru rakyat marah kepada Rasulullah, justru para penggede-penggede, para kasepuhan-kasepuhan marah kepada Rasulullah, saudaraku. Liusbituka, dalam tafsir Ibnu Katsir dijelaskan aliyuqayyiduka, justru Rasulullah dianggap penjahat, dianggap radikal, dianggap teroris,
dianggap pemecah belah bangsa. Padahal Rasulullah tidak ingin menjadi penguasa. Rasulullah tidak meminta tahta, Rasulullah tidak meminta harta, Rasulullah tidak mencuri wanita. Rasulullah hanya mengajak, ayo kembali kepada jalan yang benar, tegakkan kalimat la ilaha illallah. Justru dianggap penjahat itu Rasulullah, saudaraku. Dianggap pemecah belah bangsa itu Rasulullah. Dianggap pemecah belah suku, dikriminalisasi, mau dijebloskan ke dalam penjara, saudaraku. Makanya jangan aneh kalau saat ini banyak para habaib, banyak para ulama, banyak para kiai ketika menyerukan kepada para penguasa, hei presiden, hei gubernur, hei menteri, jangan kau hianati itu rakyatmu, jangan kau sakiti itu rakyatmu, hei polisi, hei bapak TNI, jangan kau takut-takuti itu rakyatmu. Kau dibayar oleh uang pajak dari rakyat untuk melindungi rakyat, bukan untuk menakut-nakuti rakyat. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Betul apa tidak? Bukannya diterima, bukannya diindahkan, bukannya dilaksanakan, justru itu habaib dan kiai malah dianggap penjahat, malah dianggap teroris, dijebloskan ke dalam penjara, saudaraku. Bukan salah kiai, bukan salah ustad, tenarima hayo gara rekam jeung aing siadar jeung aing kakok engke paeh anak paeh sarua bae. Bukan benci kepada para penguasa, bukan benci kepada pemerintah. Kita cinta pemerintah dan aturan agama memerintahkan wajib ada kepemerintahan, wajib ada kepemimpinan, betul. Bukan perintah akal, bukan perintah bangsa Indonesia, bukan perintah Undang-Undang 45, perintah Allah. Wajib di Indonesia ada kepemerintahan, wajib di Indonesia ada kepemimpinan. Makanya kami tidak akan pernah anti dengan kepemerintahan. Kami tidak akan pernah umat Islam benci dengan pemerintah. Justru kami cinta dan sayang dengan pemerintah, karena itu perintah agama, betul. Perintah Allah dan Rasulullah, betul. Tapi pemerintah jangan salah paham. Ketika ada kiai, ketika ada ustadz, ketika ada habaib mengingatkan kalian, hai pemerintah, segera hentikan korupsi berjamaah, segera hentikan mencuri uang rakyat. Bapak polisi, sayangi rakyatmu. Jangan karena rakyatmu mencuri motor kau gebugin, kau tangkap dan jebloskan dalam penjara. Mereka hanya mencuri motor. Rakyat senang kalau yang mencuri motor dijebloskan ke dalam penjara. Rakyat akan senang kalau yang mencuri ikan emas dijebloskan ke dalam penjara, betul. Kalau bupati yang mencuri, DPR yang mencuri, presiden yang mencuri digebukin oleh satu kabupaten, betul. Dijebloskan ke dalam penjara, betul. Iya, ai rakyat ulah maling, ai pejabat jojong bae maling. Kula rek nanya, eta pejabat anu kitu cager tagering, polongo tante, tolol tante, goblok tante, didukung bae ku rakyat, nah tolol tante. Cek aing ge aing urang Banten ngomongna geus teu bisa bahasa Cianjur am geus naik. Masya Allah. Ketika itu Rasulullah menyeru kepada para penguasa, bukan untuk berhenti dari kekuasaan, bukan untuk berhenti dari presiden, bukan, tetapi ayo cintai rakyatmu, sayangi rakyatmu. Jangan dikit-dikit menjual rakyat, dikit-dikit menjual rakyat, tapi rakyat tidak diperhatikan. Bicara kerhayang jadi, kalau saya jadi, saya akan keluarkan kartu sehat. Rakyat yang sakit gratis masuk rumah sakit. Kalau saya jadi, sembako akan turun. Kalau saya jadi, BBM tidak akan naik. Kalau saya jadi, tarif listrik tidak akan naik. Begitu jadi, sembako naik. Kabawang-bawang sakilo 15.000, ayeuna mah sahiji jadi 1.000. Bener dah. Masyarakat ke rumah sakit paeh di jalan jatuh diterima di rumah sakit. Tarif listrik melambung tinggi, BBM melambung tinggi. Mohon maaf, ke anrok bikang naik. Apa kula salah ngomong gitu? Ini kenyataan, ini fakta. Ingatkan para penguasa, bukan benci dengan kekuasaan, bukan. Agar cintai rakyatnya, agar sayangi rakyatnya. Dulu Rasulullah melakukan seperti itu.
Dulu Rasulullah berjuang untuk kebenaran, tapi apa yang diterima oleh Rasulullah? Liusbituka aliyuqayyiduka. Justru Rasulullah dianggap pemecah belah bangsa. Justru Rasulullah dianggap kriminal. Justru Rasulullah dianggap teroris. Justru Rasulullah mau dijebloskan ke dalam penjara. Makana ulah aneh hei umat Islam, lamun masyarakat ngajedog bae terus ayah kiai mengingatkan para penguasa, tiba-tiba dijebloskan ke dalam penjara, saudaraku. Kenapa ini terjadi? Ya karena memang Rasulullah pun begitu. Kalau Rasulullah yang langsung dibimbing oleh Allah, ucapannya tidak pernah salah, sikapnya tidak pernah salah, perbuatannya tidak pernah salah, masih dianggap teroris, masih dikriminalisasi. Atau kau mau kiai ngomong nama Siti Caletot, langkah nama Siti Peleset, dijadikan alasan untuk mengkriminalisasi para kiai, mengkriminalisasi para habaib, saudaraku. Masya Allah. Jadi bukan habaib yang salah, bukan kiai yang salah. Ada yang komen, sebenarnya pemerintah menerima kritikan, tapi jangan pakai kekerasan, harus lemah lembut. Hei bro, lebih keras pemerintah mencuri uang rakyat apa lebih keras kiai anu ngelingan ke pemerintah? Lebih jahat kiai anu keras ke pemerintah apa lebih jahat pemerintah yang mencuri uang rakyat? Masya Allah. Ayah kiai dari ngomong, dakwah itu harus pakai lemah lembut. Dakwah itu gak boleh pakai keras-keras. Ngaji sing bener, ngaji sing bener. Dina Islam eta lain saukur dakwah. Ayah dakwah, ayah hisbah, ayah jihad. Lamun dakwah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Lamun hisbah wa bawamun hisbah balik bima tu'mar wa arid anil jahilin. Kalau jihad qatiluhum kama yuqatilukum, kan jelas dina Johar Maknun di ayat. Paninya di dia kabeh orang Cianjur mengarah raji karena Johar Maknun. Bener dah? Pan kiai Kangjeng Nabi keras oge ka jalma kafir. Sedangkan di Indonesia pemerintah lagi jalma Islam, jadi ulah keras-keras ke jalma Islam. Jawabulah aing moal ngawuduk lamun can siap kalapana. Buka bena Johar Maknun wa al haqu amaratal inkari bika aksihi linuktatin. Alhamdulillah ayah hiji nu neruskeun. Lain tawadu teu warna duit begitu mah. Ngajedog bae Johar Maknun karak beres bab mukadimah doang. Ayo babarengan ayo, kumaha kudul juman meureun ge. Ayo Johar Maknun wa al haqu amaratal inkari bi kaksihi linuktatin. Allah anu ngajawab tadi sing jadi ulama amilin, sing tambah manfaat barokah ilmuna, sing mulia dunia akhiratna, sing jembar rizkina, sing opat pamajikanana, layak mendapatkan istri 4. Layak iya. Johar Maknun teu bisa neruskeun pamajikan hayang nambah kakak cager. Iya santri deh ngajedog bae. Nurutan hiji-hiji acan, jigana tipe tingna lain mutolah jeung nalar iya santri. Jigana WhatsAppan bae jeung Facebookan. Masya Allah santri, ulah mikiran WhatsApp jeung Facebook. Anjeun fokus pada ngaji, fokus mutolaah. Kami orang tua tidak tahu, mungkin besok kami mati. Kalau bukan kalian yang meneruskan, siapa lagi? Presiden ulang kepaeh loba nu hayang ngaganti, bener teu? Saha nu hayang ngaganti kiai? Can paeh can eureung ge presiden geus dieuyeug-euyeug aya hayang nu ngaganti. Aya teu nu ngeuyeug-ngeuyeug ulama gantian jeung kuring, cenah gantian jeung kuring aya eueuh. Makana mararane sing rajin ngaji para santri, mudah-mudahan ieu santri sing istiqomah amin. Sing jadi ulama anu amilin amin. Ulama warasatul anbiya amin. Pamajikanna gareulis amin. Ya Rabbal, atau ulah jadi santri pamajikan goreng patut, batu rek minta pelet bagi balik deui.
Ulah mun jeung aing jeung awakna gitu bisa aja kan gitu mah. Model naon minta obat rambut gon, minta supaya jadi rambut kan botak atuh pan lieur. Nah, makanya santri siap ngaji santri. Siap ngaji santri. Nah, jadi posisi berbicara dengan mukhatabun itu ada posisi mukhatabun in. Kalau mukhatabun itu mukir tapi posisinya menjadi munkir. Begitu pula sebaliknya, mukhatabun itu munkir tapi bisa diposisikan munkir. Kenapa? Linuktatin, karena jalma Islamna seolah-olah lain Islam. Kumaha panjalma Islam mah tara korupsi, bener deh. Kari-kari ieu korupsi. Tak berarti kal munkir. Kumaha? Kumaha posisi didinya? Maka bagus ditaukidan. Lamun mukirna tetap mukir maka ulah ditaukidan cekna ilmu ma'ani. Tapi lamun mukirna bimartabatil munkir wajib ditaukidan. Bener tuh? Wajib sing keras sing tegas. Pemerintah anu ngaku umat Islam, lamun tangkurang dararia korupsi bae geura tobat sia modar jahanam bagian teu tobat. Kitukeun kuduna. Tenan naon bapak jadi presiden oge korupsi wajar ngarege pamarentah nu kage asup surga ieu atuh rek kumaha eureunna tina korupsi adi kitu kan mah ada. Nah, makanya posisikan orang yang seperti itu harus pakai ketegasan. Sebaliknya kalau ada orang kafir dia baik dengan orang muslim, kaaksihi dalam Johar Maknun. Dia baik dengan orang muslim, dia tidak mengganggu dengan orang Islam, dia welcome, terima, guyub, bineka tunggal ika. Maka posisikan seperti orang Islam. Artinya apa? Jangan digalakin, ulah dikerasan. Anggap hayang dahar ayu ajak bareng, manehna gering bantuan obatan gitu kuduna. Ulah tibalik, ai muslim anu bager dicare kanan, ai muslim tukang korupsi dibelaan. Polong teu, tolol teu. Lius bituka, Nabi dikriminalisasi saudaraku. Apakah Nabi salah? Apakah Nabi jahat sehingga dianggap teroris? Nabi tidak ingin merebut negara, Nabi tidak ingin merebut kekuasaan. Nabi hanya ingin umat Islam ini benar, umat manusia ini benar, gitu doang. Lain rek dipenta duitna. Akhirnya jalma-jalma kafir teu ngeunaheun hate, jalma-jalma munafik, jalma-jalma zalim teu narima, diajak bener ku Kangjeng Nabi, kalah ngambek ka Kangjeng Nabi, sampai Kangjeng Nabi dijotosan, sampai Kangjeng Nabi digebugan, sampai Kangjeng Nabi ditimpugan ku tai onta, sampai Kangjeng Nabi ditotok-totokeun. Bayangkan saudaraku. Makanya ulah aneh lamun aya ustad pugu-pugu ditiangkeun polisi ditewak dibargol jebloskeun ke dalam penjara. Ulah aneh. Ulah gerak wah bawa ustad salah. Ulah gerak suudon. Lamun ustadnya salah jebloskeun ke dalam penjara. Ngan ulah ustad doang di penjara, ai pendeta salah diantepkeun bae. Ieu mah aya ustad naon ngareuneuhan santri-santri di penjara. Aya pendeta ngareuneuhan murid-muridna, ngareuneuhan jamaah-jamaahna kakala dibelaan. Eta aparat tuh gitu cager tak gering, anu ngahina agama dibelaan, anu ngahina Islam dibelaan, anu ngahina kafir di penjara. Ai aparat tuh gitu cager tak gering. Aya tadi dia aparat mana Pak Polisi? Kalau Pak TNI ada Pak Polisi, aya teh Pak Polisi. Tolong Pak Polisi, lamun aya anu ngahina agama Islam tewak, jebloskeun ke dalam penjara. Lamun anu ngahina agama kafir tewak deui, jebloskeun ke dalam penjara. Ulah iya anu ngahina Kristen ditewak, anu ngahina Islam diantepkeun. Eta nu kitu bapak gering ngaranna. Kami emong bapak ieu jadi gering, bapak ieu kudu cager. Nu Islam nu lain Islam ge rakyat bapak perlu diayomi, perlu dilindungi. Heeh. Bener. Waktu aki paru mah keras lain keras, aing lain keras karunya. Jeung keur dianggap keras jajur teuing ja ibu-ibu na resep kana keras. Tedek teuing kula resep ka bapak-bapak mending ka ibu-ibu. Jelas? Paham? Tahu apa yang terjadi ketika periode itu? Ketika Rasulullah dikriminalisasi, diancam Rasulullah terus maju. Disingsieunan Rasulullah terus tegak berdiri membela agama. Akhirnya orang-orang kafir datang. Apa Rasulullah nyabok jalma? Henteu. Apa sahabat ketika itu titah nyabok jalma? Henteu. Tapi jalma kafir terus nyabokan umat Islam.
Jalma kafir terus nyabokan jalma Kanjeng Nabi. Jadi hati-hati, bukan Islam yang memulai, kafir yang memulai, saudaraku. Kafir marah kepada umat Islam karena dimulai oleh umat Islam. Bohong. Umat Islam tidak pernah memulai, saudaraku. Yang memulai adalah orang kafir dibejakan. Kau yang cerita ayeuna gimana Sarah? Ketika Rasulullah dengan lemah lembut baik-baik datang menyampaikan kebenaran, diterima, alhamdulillah, dan diterima balik Rasulullah. Kenalan sadar innama alaikal balagh. Rasulullah hanya menyampaikan hukum Allah, itu pun atas perintah Allah. Tapi orang-orang kafir tidak terima dengan kelembutan Rasulullah. Digebukan Rasulullah ngalawan henteu. Sahabat digebukan ngalawan henteu. Bahkan ada seorang perempuan namanya Sumayyah. Ketika itu, hai Sumayyah, rek Islam rek murtad moal siatina Islam. Cek Sumayyah moal murtad kuring mah. Enggak Sumayyah ieu duit hayang bara kilo sia emas dibere ku kami ngan murtad di agama Muhammad. Cek Sumayyah moal. Akhirnya singkat cerita Sumayyah dibawa ke padang pasir, ditaranyangan, dipanggang di padang pasir. Sumayyah sia geus capek, sia geus lelah meninggal murtad tina agama. Ulah percaya ke Muhammad, mending gabung jeung kami mah penguasa pro ka kami, nukara raya pro ka kami. Ai Muhammad marah riskin babaturanana, mending geus sia keluar tina Islam. Kumaha cek Sumayyah, lebih baik abdi disiksa daripada lepas tina la ilaha illallah. Apa yang terjadi ibu? Didangkakeun eta Sumayyah, akhirna dirojok ku kayu kemaluannya. Dirojok ku kayu, cek hiji cerita mah nepikeun keluar kayu tina mulutna. Tapi apa yang dilakukan Sumayyah? Dia tersenyum. Ahad, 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 Allah yang tunggal. Saya ridho dihina, saya ridho dinista, saya ridho disakiti, saya ridho sampai dibunuh sedemikian keji. Yang penting saya tertanam ahad, ahad, la ilaha illallah. Sampai seperti itu. Apa umat Islam ngalawan? Henteu. Teu ngalawan, teu nyabok umat Islam. Bahkan Rasulullah ditotok-totok ke teu nyabok. Rasulullah ditimpu ku kiai teu ngalawan. Tapi orang kafir terus-terusan menyerang saudaraku. Sampai datang ke Rasulullah. Bingung cek orang kafir, iya Muhammad rek disogok ku duit. Sampai datang ke Abu Thalib. Abu Thalib coba bejakeun ke Muhammad. Ulah rosa-rosa gitu aing ngeritik, ulah rosa-rosa aing ngabejakeun agama, ulah dipaksakeun gitu bejakeun ka Muhammad. Lamun hayang jadi raja rek dijadikeun raja ku kami. Lamun hayang beungar harta orang Arab rek dibikeun ku kami. Lamun hayang bikang bejakeun bikang nu mana dibikeun ku kami. Asal repeh ulah mamawa la ilaha illallah. Asal repeh ulah mamawa halal jeung haram. Ulah repe, ulah asal repe, ulama menyebutkan hak jeung batil. Geus ulama mawa Allah, ulama mawa agama, hayang naon diturutkeun. Model ayeuna aya kiai ngomong tegas, aya Habib ngomong tegas, datang aparat, datang pejabat. Udahlah kiai jangan keras-keras. Pak Kiai mau jabatan, sebutkan jabatan apa. Pak Kiai ingin uang berapa miliar. Tapi udahlah, jangan bawa-bawa agama. Negara ini adalah negara Pancasila. Negara ini adalah negara Indonesia, bukan negara agama. Cacing cau. Kan aya nu kitu. Indonesia bukan negara agama. Indonesia adalah negara Bhinneka Tunggal Ika. Indonesia adalah negara Pancasila. Jawab ulah. Jawab ulah. Jawab ulah. Kebetulan di sini di bulan Agustus, Bapak TNI, negara kita Indonesia adalah ideologinya Pancasila, betul. Tahu apa itu yang ada dalam Pancasila? Sila rujukan utama dan pertama menjadi pondasi peletak dasar negara Republik Indonesia adalah ketuhanan yang Maha Esa, betul. Ketuhanan yang Maha Esa. Siapa bilang Indonesia bukan negara agama? Hanya orang yang beragama yang mengakui eksistensi ketuhanan yang Maha Esa. Hanya PKI yang tidak mengakui ketuhanan yang Maha Esa. Hanya yang benci dengan agama yang tidak mengakui ketuhanan yang Maha Esa. Padahal Pancasila sudah mengamanatkan, hei warga Indonesia, hei bangsa Indonesia, hei rakyat Indonesia, negaramu adalah negara agama. Mana ketuhanan yang Maha Esa? Tiba-tiba ayeuna Indonesia bukan negara agama. Hati-hati, jangan-jangan ini digiring mau menjadi ateis.
Jangan-jangan ini digiring mau menjadi orang-orang anti agama. Orang-orang anti agama dulu pernah beberapa kali memberontak, bahkan jenderal-jenderal dibantai oleh orang-orang anti agama, yaitu adalah PK. Siap lawan PKI, siap hadang PKI, siap bela NKRI, siap bela Pancasila. Takbir. Jelas jawaban tegula. Bisa yang lanjut, ayo terus cukup waktu di dia. Parukan kula merintenya karena Pancasila dileletik minimal seminggu sekali poe Senin di tengah hormat bendera bari menyanyikan Indonesia Raya sambil membaca Undang-Undang 45. Pancasila harus dihafal oleh kita semua, dan alhamdulillah sampai saat ini kita hafal. Betul, kita tidak pernah anti Pancasila. Kita bangga dengan Pancasila, kita cinta dengan Pancasila. Yang kita benci, yang kita tidak suka bukan Pancasila, tapi Pantacina. Pancasila kita bangga, Pak. Pancasila kita cinta. Kita siap mati dengan negara Republik Indonesia. Kenapa? Guru-guru kita, ulama-ulama kita, abuya-abuya kita, sebelum ada TNI, sebelum ada polisi, sebelum ada presiden, mereka lebih dulu menumpahkan darah dan mengorbankan nyawa untuk Indonesia. Betul. Makanya kami para santri sudah dididik untuk itu semua, saudaraku. Jadi ulah main nuding santri, oh santri radikal, santri anti Pancasila, santri anti Bhinneka Tunggal Ika, santri anti negara Republik Indonesia, banget sia bau tai. Masya Allah. Justru mereka bukankah terbukti 1 tahun yang lalu ada partai PDI wajib bejakan. Ayat tekan nanti di hotline hewan jor kai mas tadi. Justru dia yang ingin mengganti Pancasila menjadi Trisila, bahkan Ekasila. Umat Islam, para ulama, para kiai yang membela Pancasila malah dituding anti Pancasila, tapi tangkurak anu ngeganti Trisila Ekasila malah diantepkeun bae. Goblok tanda, tolol tanda, geus nyaho dipilih deui bae kurang dia. Moal kami mah ayeuna mah jageus nyaho beungeut moal. Geus datang bae duit 100.000 laju nama. Janu ieu nu itu ge sarua bae. Geus jadi mah poho ka urang. Aya teu kitu. Aya teu kitu. Aduh kula kelelahan ieu geus bae ling. Cukup apa lanjut? Lanjut ke mana? Kula geus kacapean kieu. Apa jawaban Rasulullah? Paman bejakeun ka para penguasa kafir. Kasih tahu mereka tokoh-tokoh orang kafir. Andaikan mereka punya kemampuan mengambil matahari dan diberikan di tangan kananku, dan mereka diberikan punya kemampuan mengambil bulan, mereka berikan ke tangan kiriku, demi Allah Muhammad tidak akan pernah berhenti menyerukan la ilaha illallah. Beda jeung Ustad ayeuna. Enggeus lah Pak Ustad, mending ulah iilueun, mending ngaji, pagahan santri, pagahan masyarakat, reunehan pamajikan beres. Yeuh jeung umroh mah dibere ku kula. Yeuh jeung pondok mah dibere ku kula. Kumaha cek eta Ustad? Alhamdulillah. Rezeki nomplok. Rasulullah dulu pun diperlakukan seperti itu, komandan. Mau dikasih uang seluruh tanah Arab, mau dikasihkan raja di seluruh tanah Arab, mau diberikan wanita yang cantik berapapun yang dipilih akan diberikan. Tapi apa kata Rasulullah? Kalau saja mereka bisa memberikan matahari ke tangan kananku, memberikan bulan ke tangan kiriku, demi Allah Muhammad tidak akan pernah berhenti menyampaikan benar itu benar, salah itu salah. Tidak akan pernah berhenti menyampaikan hak itu hak, batal itu batal. Demi Allah Muhammad tidak akan pernah berhenti mengajak umat manusia agar tertanam dalam hatinya kalimat la ilaha illallah. Ayo Ustaz ayeuna ngaku warasatul anbiya. Karak diberi tiket umroh bae ge lumpuh. Cie. Tapi lain Ustadz Kiai di dia, insya Allah Ustadz Kiai di dia, Habaib di dia, mereka beliau semua adalah orang-orang yang istiqomah di jalan Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Rasulullah setelah menolak itu apa yang terjadi? Dikepung itu Rasulullah, saudaraku. Masyarakatnya sahabat Rasulullah beserta Rasulullahnya tidak dikasih makan, tidak boleh jual beli dengan Rasulullah. Diboikot, tidak boleh berniaga, sampai kelaparan, krisis ekonomi di mana-mana, saudaraku.
Setelah menderita Rasulullah dan sahabat, datang lagi petinggi-petinggi Quraisy. Muhammad, lihat sahabatmu sudah ada yang kami bunuh. Lihat sahabatmu sudah ada yang kami pukul berdarah-darah. Dan engkau pun tidak lepas daripada siksaan kami. Kami akan bebaskan kalian semua. Yang penting yuk kita damai saja. Bagaimana damai nak? Kieu cek orang kafir. Ya kularek ngabuktikan Islam tengah mimitian. Umat Islam tengah mimitian. Umat Islam berperang ketika diserang oleh orang-orang kafir, saudaraku. Akhirnya datanglah Abu Jahal, datanglah petinggi-petinggi Quraisy. Geus Muhammad urang dame bae. Kieu lah laju nama. Engke urang waktu salat kami ilu salat. Cek jalma kafir. Waktu Jumatan kami ilu salat Jumat. Waktu engke sewaktu puasa kami ilu. Tapi lamun kami waktu nyembah patung maraneh ge kudu ilu jeung kami. Lamun kami keur mabok-mabokan maraneh ge kudu ilu mabok-mabokan. Lamun kami berzina berpesta maraneh ge kudu ilu berzina jeung pesta jeung kami. Geus kieu poe ieu kami ilu ka Islam. Poe isuk Islam ilu ka kami. Cek jalma kafir. Berhubung ini situasi Madinah, situasi Mekah, apa yang selanjutnya terjadi, saudaraku? Allah tahu, karena Allah yang menciptakan. Orang-orang kafir merayu Rasulullah dan sahabat. Yuk poe ieu kami ilu ka Islam. Poe isuk Islam ilu ka kami. Kula rek nanya, eta solusi geblek tanda. Tolol tante, lamun teu kitu disiksa maraneh ku kami cek para penguasa. Allah menurunkan mengutus Jibril. Hei Jibril, segera kau datang kepada Muhammad, bawakan ini surat, bawakan ini ayat. Mana suratnya? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Hei Muhammad, kau jawab itu permintaan orang kafir. Kau jawab itu keinginan orang-orang kafir. La ya ayyuhal kafirun. Hei orang-orang yang kafir. La a'budu ma ta'budu. Aku tidak akan pernah ikut menyembah apa yang kalian sembah. Dan wala antum abiduna ma a'bud. Dan sebenarnya sejatinya kalian pun tidak akan pernah menyembah apa yang kami sembah. Sanajan poe iya Islam, poe isu kafir, tetap ketika orang kafir di hari Islam mereka tidak akan menyembah Allah. Betul. Begitu pula kenapa? Karena mereka tidak percaya kepada Allah. Begitu pula ketika hari kafir, andaikan terjadi, umat Islam tidak akan pernah ridho hatinya menyembah apa yang disembah orang kafir. Betul. Maka garis tengahnya, tanamkan Bhinneka Tunggal Ika. Boleh kita berbeda, tapi kita harus sama membela negara dan bangsa Republik Indonesia. Betul. Nah ketika itu Rasulullah, ayo jangan musuh-musuhan, ayo jangan pernah kalian ibadah seperti apa yang kalian lakukan, kami pun ibadah apa yang seperti kami lakukan, dan kami tidak akan menyembah apa yang kalian sembah, kalian pun tidak akan menyembah apa yang kami sembah. Sudah cukup, lakum dinukum waliyadin. Jadi bukan Islam yang memulai, bro, bukan Islam yang memanas-manasi, bro. Justru ketika itu Islam digebugin, bahkan Rasulullah digebugin tidak melawan, saudaraku. Rekumah ngamimitian umat Islam. Nyabokin temalan beak umat Islam. Tadi awal sampai digebugan, sampai dipeha. Banyak umat Islam diajak murtad sampai digebukan, dibunuh. Rasulullah pun tidak lepas dari penyiksaan dan penganiayaan. Disebutnya umat Islam yang memulai. Kakak cager. Masya Allah. Hai umat Islam, belalah agama Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Jangan karena berbeda organisasi kalian tinggalkan itu Islam. Jangan karena kalian tidak suka terhadap organisasi kalian yang lain, walaupun sesuai dengan agama, kalian anggap salah itu organisasi. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Tidak ada yang lebih tinggi daripada agama Islam. Betul. Ulah rek nanya ke masyarakat ini, siap bela Islam, siap bela Nabi, siap bela Allah, siap bela syariat, siap bela negara. Takbir. Jelas. Islam tidak pernah memulai, saudaraku. Contoh, ukuran di bejaan. Kenapa umat Islam kemarin di mana-mana rame? Demo aksi di mana-mana. Orang pabrik-pabrik dikribo oleh umat Islam.
Pertama, saudaraku, kita sedang enak-enaknya di Indonesia. Setelah Ramadan kita enak di Indonesia, nyaman, tidak ada huru-hara di sana sini, betul? Tiba-tiba ada sekelompok orang membawa bendera pelangi jalan-jalan di tengah ibu kota Jakarta. Mereka nuntut kepada DPR MPR, mereka nuntut kepada pemerintah agar di Indonesia dilegalkan itu namanya LGBT, agar di Indonesia diperbolehkan lalaki kawin jeung lalaki, supaya di urang ieu dimenangkan bikang kawin jeung bikang. Kularek nanya ke orang Cianjur ya, nyorang teu urang dieu neuleuh kebo lalakina numpakan kebo lalakina. Nyorang tanjan, nyorang teu urang dieu neuleuh kebo bikangna numpakan kebo bikangna. Nyorang tanjan, kebo sakolah henteu, kebo masantren henteu, kebo teu boga otak, kebo teu boga akal, sakolah henteu masantren henteu, nyahoeun jalu jeung jalu teu meunang, nyahoeun bikang jeung bikang teu meunang. Di Indonesia aya rektor, aya profesor, bahkan aya kiai ngamenangkeun laki makan laki, ngamenangkeun lalaki kawin jeung lalaki, ngamenangkeun kebikang kawin jeung bikang, berarti alabatan. Daek urang dia aya lalaki kawin jeung lalaki, daek urang dia aya bikang kawin jeung bikang. Akhirnya para kiai yang sehat, para pejabat yang normal, aparat TNI dan polisi yang masih sehat, mereka menggerakkan masyarakat, ayo datang ke Jakarta, demo itu orang-orang. Jangan sampai DPR dan pemerintah mengizinkan laki-laki di Indonesia menikah dengan laki-laki. Disebutnya umat Islam bikin huru-hara, umat Islam intoleransi, umat Islam radikal, tidak menghargai perbedaan. Goblok, tolol. Indonesia di negara agama, tidak ada satupun agama di Indonesia yang membolehkan LGBT, betul? Tapi tiba-tiba ketika kita reaksi, malah kita disebut aksi. Innalillahi wa inna ilaihi. Anu leuwih nyeri kana hate ayat tokoh ulama. Ayat tokoh ulama di negara Republik Indonesia, kumaha ngabacotnya? Biarkan saja, itu kan makhluk Allah. Masya Allah. Lamun kitu aya di dieu jalemana ya, atawa aya jalema ngomong kitu, jak seru abe tage makhluk Allah hargaan ku urang, perkosa pamajikanana ku dararia. Perkosa. Begitu diperkosa ngamuk tuh eta jalema. Marah tuh eta jalema. Bapak ulah marah, kan sama-sama perempuan. Istri saya perempuan, istri bapak perempuan, apalagi sama-sama makhluk Allah, harus saling menghargai dan toleransi. Kaharti lain aing ditah merkosa lain ngan ku nyeri ku lama eta ceuk kiai lalaki elos kawin jeung lalaki, nah soalna sama-sama makhluk Allah. Ai kitu mah beungeut sia kawin jeung anjing, goblok, sama-sama makhluk Allah. Tuh keluar bahasa Bantenna kan, wah kiparu mah keras, tangkurak dia keras. Aing mah ngasaukur ngahina banget dia mah ngahina agama, betul gak? Masya Allah, agama ya'lu wa la yu'la alaih, saudaraku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Belum beres masalah itu, tiba-tiba ada pabrik minuman keras. Dia membuat video, di-upload di YouTube. Dia ngomong singkatnya, substansinya seperti ini. Mana Muhammad? Mana Muhammad? Yuk Muhammad, kalau ada kita ajak minum bareng-bareng. Nabi Muhammad diajak mabokan, sagoblok-goblok na urang dia, misal urang dia aya nu goblok, misalna ieu tukang bobok, tukang tarok, tukang merosot-merosotkeun tali anrok, tengari asal aya liang orok, bolohok beak dirorojok ku bolohok-bolohokna. Sanajan goblok model kitu komandan, moal aya nu wanian ngahina ka Kanjeng Nabi Muhammad, bener deh. Sanajan di dia aya pamuda nu masih keneh tukang mabok, moal wanian ngomong-ngomong mana Nabi Muhammad rek diajak mabok wae, moal aya nu wanian. Kenapa? Karena di hatinya masih ada cinta kepada Nabi, betul? Di hatinya masih ada rasa iman kepada Nabi, betul? Bahkan mereka walaupun mabok hatinya tetap menjerit, walaupun kami berdosa, walaupun kami pendosa, tapi kami tetap ingin syafaat dari Rasulullah, betul? Begitu kiai demo, begitu santri demo di mana-mana, langsung pemerintah menyatakan pernyataan, itu kan hal biasa, gak usah marah-marah.
Jol deui bae kiai, Islam itu rahmatan lil alamin. Gak usah marah-marah. Nabi dihina gak marah, Rasul dihina gak marah. Ya kalau Nabi dirinya dihina tidak marah, tapi ketika agama dihina Nabi marah, saudaraku. Nabi Muhammad canyora ngadoakeun paeh jalma kafir, hati-hati saudaraku. Ketika Rasulullah menyurati Raja Kaisar Bizantium, ketika itu disurati oleh Rasulullah. Kaisar Persia disurati pula oleh Rasulullah. Diajak, ini surat dari Muhammad, saya mengajak kalian untuk kembali kepada Allah, tunjamkan la ilaha illallah, ta'alau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum. Ayo kembali kepada la ilaha illallah. Kalian mengatakan Allah itu Tuhan, kami pun mengatakan Allah itu Tuhan. Ayo kita kembali kepada la ilaha illallah. Akhirnya apa? Ada salah satu kaisar bukannya menerima, malah disobek-sobek itu surat dari Rasulullah. Apakah Rasulullah cicing? Apa yang terjadi? Rasulullah langsung bahkan maca doa kunut sagala, ngadoa, ya Allah rejetkeun eta jalma nu ngarejetkeun surat kula. Ya Allah rejetkeun kerajaan eta jalma nu ngarejetkeun surat kula. Apa Rasulullah radikal? Apa Rasulullah teroris? Siapa bilang Rasulullah tidak pernah mendoakan kejelekan? Siapa bilang Rasulullah tidak pernah mendoakan kehancuran, saudaraku? Bahkan Rasulullah mental lain saukur dipaehan, direjetkan awakna, direjetkan kerajaan anak, dan Rasulullah terkabul. Sampai saat ini Persia kocar kacir, acak-acakan, tidak pernah bisa berdiri kembali. Betul? Jadi siapa bilang Rasulullah tidak pernah mendoakan orang kejelekan? Siapa bilang Rasulullah tidak pernah mendoakan para penguasa dengan kejelekan? Hati-hati saudaraku, sing bener ngajina ulah sapotong-sapotong. Ulah ku peda sok diberian duit ku penguasa, akhirnya penguasa diletakkan baju burna. Silahkan kalau mau, silahkan. Tapi awas, jangan sampai tertukar kebenaran karena pemberian. Jangan sampai kebenaran tertukar karena pembenaran, saudaraku. Ingat, nanti kita akan diperintah pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lius bituka, geus penting. Langsung kedua, ketika Rasulullah dirayu disogok teu bisa, apa yang terjadi? Au yaqtuluka, Rasulullah mau dibunuh, saudaraku. Sahabatnya sudah banyak yang terbunuh, akhirnya Rasulullah mau dibunuh. Apakah Rasulullah ingin jadi presiden? Bukan. Apakah Rasulullah ingin harta? Bukan. Apa Rasulullah ingin wanita? Bukan. Rasulullah hanya menyampaikan kepada para penguasa, hai penguasa, perbuatanmu yang itu dolim, itu merugikan rakyatmu, ayo sayangi rakyatmu. Hei para rakyat, ayo kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru Rasulullah mau dibunuh berkali-kali, saudaraku. Kalau Rasulullah saja seperti itu, jangan aneh kalau saat ini ada habaib, ada kiai, ada santri, ada pemuda yang tegak berdiri berdakwah membela agama Allah, pemuda yang membela habaib, pemuda yang membela ulama, malah dibantai di tengah jalan, saudaraku. Kenapa? Jangan pun kita yang masih banyak dosa. Rasulullah manusia sempurna dan manusia suci, ma'abdul makhlukat alal itlaq, justru mau dibunuh berkali-kali. Betul? Atau komo orang. Apa yang terjadi setelah Rasulullah mau dibunuh tidak berkali-kali, tidak kesampaian juga, akhirnya ayukhrijuka, Rasulullah terusir dari Makkah ke Madinah. Andaikan Rasulullah tidak terusir dari Makkah ke Madinah, andaikan Rasulullah tidak pindah dari Makkah ke Madinah, mungkin saat ini kita tidak mengenal la ilaha illallah. Betapa agungnya anugerah Allah dengan kejadian hijrah, betapa luar biasanya anugerah dari Allah dengan sejarah yukhrijuka, terusirnya Rasulullah dari Makkah ke Madinah, sehingga Rasulullah mampu mencetak estafet generasi pensyiaran pendakwahan kalimat la ilaha illallah. Siap bela la ilaha illallah, siap jaga la ilaha illallah, siap pertahankan la ilaha illallah, siap mati dalam la ilaha illallah. Takbir. Kenapa saudaraku Rasulullah harus, lapan la ilaha illallah harus ada dalam hati kita, harus terucap oleh lisan kita? Kenapa? Lanjut ulah. Karena lamun ngabahas ieu kula teu wani sapotong-sapotong. Dan soal lamun sapotong aya nu balik dijamin sesat. Makana daripada teu kuat diuk di dieu geus penting teuing mending ulah dibahas ulah. Bahas ulah. Tapi kudu tuntas. Siap tuntas? Kelebihan la ilaha illallah, keutamaan la ilaha illallah, keuntungan la ilaha illallah. Siapapun orangnya,
sebesar apapun dosanya, sanajan tukang jinah paeh keur jinah, tukang mabok paeh keur mabok, nutara salat paeh teu salat, nutara puasa paeh teu puasa, tapi imanna lempeng, tapi akidahna lurus, tapi la ilaha illallah tertanam dina hate sampai mati, dijamin orang tersebut menjadi ahli surganya Allah. Saudara, kula ngambil sampel contoh, misal di dia aya bikang deui, aya bikang nang kana di dia teh awewe, mun di Banten bikang, ya. Awewe mah embe di Banten mah. Mun jalema bikang, mun kebo embe awewe. Nah, model kieu. Aya bahasa Cianjur jeung bahasa Banten anu beda antara era jeung isin. Lamun era jeung isin cek urang Cianjur sopanan mana? Sopanan isin. Lamun ka papada era, lamun ka ajengan, ka kolot isin, bener teu? Misalnya ka kiai di ditu, abah, abuya, abdi mah isin karah ka dieu teh, eta teu sopan bu. Kuduna kieu, abah salaresna mah abdi teh era ka dieu. Kuduna mah kitu. Lamun jeung papada teu boga ka isin beungeut sia, kitu dah. Jadi tibaliknya, model daging kotok jeung tai hayam. Gitu. Daging kotok jeung tai hayam di Banten kieu aya dulur di Cianjur ka Banten. Sia karak datang cager. Haju geus nyatu can sia, encan. Jung geura ka dapur geura nyatu ka ditu tuh dina rak aya daging kotok di ditu cokot ku sia. Dicokot. Geek bediuk deket gigireun hawu, ai sia teu boga kagila. Ai kitu naon? Deuleu ku sia pan aya tai hayam di dinya. Paham teu? Ai kana daging kotok. Ai kana taina hayam tibalik tadi Banten mah. Paham? Misalnya aya awewe tukang jinah, naudzubillah min dzalik jadi jablay. Tapi moal aya di dieu mah ngan contoh doang ieu mah. Aya awewe boga anak 10 menang kumpul kebo kabeh. Menang jinah eta 10-10na. Terus eta awewe paeh nage keur ditumpakan lalaki 10-an. Eta awewe parah teh eta bikang. Tapi paeh nama wala ilaha illallah dijamin eta awewe bakal jadi ahli surga. Makanya cek ulah sapotong. Aya tukang mabok pamuda di dia. Beurang peuting kabekina mabok. Mejeuna mabok naik motor ngebut notok kana batu modar eta pamuda. Tapi paeh nama wala ilaha illallah dijamin eta pamuda ahli surga. Lamun ngaji sepet kadinya bahaya teu. Kumaha cek pamuda ieu kiai manu kieu dah. Kaharti ku aing percaya ka Kipahru ti Banten dak pesta cek Kipahru ge los jinah los mabok beungeut sia sanu nyebut los mabok los jinah kula mah teu ngaloskeun mabok teu ngaloskeun jinah ngomong ge kieu tukang mabok tukang jinah paeh keur mabok keur jinah ma wala ilaha illallah pasti ka surga. Paham? Pan Kipahru mah beda pendapat menyesatkan jeung kiai di dieu. Ai kiai di dieu kumaha? Salasatun qad haramallahu taala alaihimul jannah mudminul khamri wa aquli walidayhi wa dayusul ladzi yaqirul khabisa fi ahli. Tilu kelompok jalema anu haram ka surga wajib ka neraka. Saha? Jalma mabok paeh keur mabok teu tobat tina mabok haram ka surga. Cek kiai di dieu. Tapi cek Kipahru wajib pasti kana surga. Lain haram deui mah wajib kana surga. Aju cek kiai di dia, cek Kipahru cenah naon awewe boga anak 10 benang jinah paeh keur ditumpak laki 10-an asa la ilaha illallah pasti asup ka surga. Cek kiai di dia kumaha? Hei ibu-ibu, tutupan eta aurat. Salemar rambut kadeuleu ku lalaki guer mahram 70 tahun dia digantung di neraka. Bener teu? Ai cek Kipahru asup ka surga nu mana nu bener ieu. Lieur kami mah, lieur ge teu ngaji. Ai ngaji mah moal lieur. Hadis salah satu qad haramallahu taala itu hadis sahih tingali di Fadhil Qadir salah kitab Jami'us Shaghir haram ka surga lamun can dikeremkeun di neraka. Ai geus beak mah di neraka dosana dialungkeun ku Allah ka surga. Tah ceukula tukang mabok paeh keur mabok mawa iman mawa la pasti ka surga ngan jalan-jalan heula di neraka. Sarua tukang jinah ma wala ilaha illallah paehna pasti ka surga ngan ulin heula di neraka. Waju cek pamuda jeung ibu-ibu lajuna mah Kiai Fahru los teuing ka neraka heula ge ai ka surga mah.
Jauh orang Cianjur magararaga ilmu nah gitu hayang nyaho jero neraka kumaha sepet mana atuh mangga teh teuing ngan kula amit-amit hayang langsung ke surga sok ngacung di dieu anu hayang ka neraka heula hayo rek didoakeun ku kami hayang ka surga langsung apa hayang ka neraka urang mah hayang ka surga ya Allah ulah di mautan kami aya di dieu terkecuali geus menang jaminan salamat di neraka langsung ka surga amin. Itulah hebatnya la ilaha illallah. Makanya jangan pernah tukar itu la ilaha illallah. Jangan pernah gadaikan itu la ilaha illallah. Aju cek pamuda los teuing berarti kitu madak mabok oge ka neraka ge sakedeung ieu ke makana surga. Dengetkeun aing ngomong. Aing ngomong eta muqayyadun bi qayyidin syartiyyin. Lamun paeh nama la ilaha illallah. Sedengkeun tukang zina tukang mabok lamun teu geura tobat modarna teu mawa la ilaha illallah. Ya Allah mudah-mudahan pamuda-pamudi di dia sing dipaparinan kekuatan taufik hidayah amin. Anu geus orang ngalakukeun sing dihampura ku Allah amin. Anu can ngalakukeun sing dijaga amin. Sadana sing jadi ahli ibadah amin ya rabbal alamin. Jadi untung tidak jadi orang beriman. Untung tidak jadi orang beriman. Mana dalilnya? Rasulullah menyatakan man kana fi akhiri kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Oh pakai kalimat tak pakai kalimat fi'il madi deui. Orang yang mengucapkan la ilaha illallah di akhir kalimatnya pasti dia menjadi ahli surga. Yuk kita baca bareng-bareng la ilaha illallah. Siap? Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Tanamkan kalimat itu sampai wafat saudaraku. Insya Allah kita dijamin menjadi ahli surga saudaraku. Tuh cek kami oge bener. La ilaha illallah madina hate. Lain dina bendera. Lain dina mobil. Makana eta bendera nu la ilaha illallah turunkeun bendera teroris. La ilaha illallah madina hate. Bro jawab ulah. La ilaha illallah dina hate eta mah iman. Hirup jalema teh cukup ku iman. Sanajan eta jalema hatena la ilaha illallah leuwih kuat misalna daripada anu sok la ilaha illallah diomong-omong. Tangan tapi manehna mangan saukur dina hate teu diucapkeun eta jalma dihukuman kafir sarua bae. Lamun hade disebutkeun Islam kudu diomongkeun. Soalna eueuh nu nyaho kana hate jalma mah. Bener teu? La ilaha illallah dina hate ngaranna iman, ucapkeun ku lisan ngaranna Islam, siarkeun eta Islam lain iman nu kudu disiarkeun lain. Islam disiarkeun melalui tulisan, melalui buku, melalui bendera. Bahkan Rasulullah ge baheula nulis la ilaha illallah dina bendera ditulis ku sahabat perintah Rasulullah. Makana liwai Rasulillah aya nu putih aya nu hideung, lain bendera teroris conge. Ayo bendera Allah turunkan, ini bendera teroris mau menyaingi bendera merah putih. Bendera merah putih bendera kebanggaan kita sebagai bangsa Indonesia, betul? La ilaha illallah bendera kebanggaan kita sebagai umat Islam, betul? Siapa ai bendera organisasi di agung-agung, ai bendera Islam kakala dilayakan, bener diajak gelut ku aing. Masya Allah, saking muliana la ilaha illallah, kopiah ayat tulisan la ilaha illallah ulah dibawa ke WC. Asya, ibu-ibu, bapak-bapak, bodloba budak laleutik karena tulisan la ilaha illallah. Dina pecina, bener dah. Bagus itu syiar, tapi pagahan ulah nepikeun ka di bawah bari keur ngising jeung kiih eta jelema. Saking mulyana la ilaha illallah. Tapi itu kan dipakai ku bendera, dipakai ku ISIS, dipakai ku teroris. Bendera la ilaha illallah dipakai ku ISIS lain berarti eta bendera ISIS lain. Contoh bendera merah putih. Dipakai ku polisi, dipakai ku TNI, dipakai ku ormas, bahkan dina bajuna aya bendera la ilaha illallah, aya bendera merah putih. Mohon maaf, tapi eta polisi nembak polisi, apakah anti NKRI? Teu bisa. Apakah merah putih dina baju polisi eta disebutna bendera baju polisi, bendera polisi?
Izin komandan saya ngambil contoh. Di TNI tertera di pakaiannya, tertera di atributnya bendera merah putih, betul? Apakah bendera merah putih punya TNI? Bukan. Itu bendera merah putih adalah bendera Negara Kesatuan Republik Indonesia. Siapapun berhak menggunakan bendera itu selama dia warga negara Republik Indonesia, betul? Bendera la ilaha illallah itu adalah bendera umat Islam. Ormas manapun berhak menggunakan bendera itu. Ulah ku pada aya ormas teroris make la ilaha illallah langsung dituding eta bendera teroris. Ai bendera salib ku sia diantepkeun, ai bendera LGBT didukung, ai bendera la ilaha illallah kakalah dibeulem, ai sia cager tageri. Masya Allah. Waktu kudu ditulis-tulis eta mah ria mah urusan hate jeung Allah. Justru dititahkan ku Allah, titah syiar Islam, lain syiar iman, lain. Islam eta la ilaha illallah, ai rasa la ilaha dina hate lain kitu tulisanana lain. Kumaha ba urang kitu nyaho? Ngan diungkapkeun ku lisan la ilaha illallah, ditulis ku kalimat Arabna la ilaha illallah. Paham? Jelas? Bedakan mana iman mana Islam. Yuk kita bela Islam. Karena al-Islamu ya'lu wa la yu'la aleh. Tapi kan kita bangsa Indonesia, Indonesia negara agama. Mesti bacakan tadi kayak kukula. Agama apapun berhak menggunakan atributnya di negara Republik Indonesia, betul? Tapi dia harus mengakui merah putih sebagai negara Republik Indonesia. Lamun bendera la ilaha illallah dipajang-pajang, tidak mengakui bendera merah putih, baru itu disebutnya apa? Melawan keputusan negara. Dan kita pun akan lawan orang tersebut. Bukan melawan la ilaha illallahnya, melawan karena dia tidak mengakui merah putih sebagai bendera kebanggaan. Jelas? Paham? Yakin? Jadi siap jaga merah putih, siap jaga la ilaha illallah, siap jaga NKRI, siap jaga Islam. Takbir. Akhirnya Rasulullah pindah dari Makkah ke Madinah. Apakah ada pahala? Allah punya janji. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman katsiran wa sa'ah. Wa may yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulih thumma yudrikuhul maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Siapapun yang hijrah karena Allah, pindah dari Makkah ke Madinah ikut Rasulullah demi membela agama, dijamin walaupun hartanya ditinggal semua di Mekah, dijamin dia akan subur makmur dapat ketika datang di Madinah. Maksud ayat ini adalah asbabun nuzulnya memang untuk Makkah Madinah. Tapi ingat, silakan buka di dalam tafsir Munir ataupun tafsir Syekh Nawawi Al-Bantani. Hijrah itu bukan hanya pindah dari Makkah ke Madinah, bahkan pindah dari Makkah ke Madinah sudah ditutup hijrahnya ketika terjadi tahun Futuh Mekah. Yang diperintahkan oleh ayat ini kepada kita saat ini al-intiqalu min halin ila halin, yaitu pindah dari satu situasi ke situasi yang lain. Tadina teu daek berjamaah di ieu masjid, yuk jameuna ngabangun urang eusian ieu masjid. Tadina teu daek ngaji, ayo daek ngaji. Tadina teu daek salat, ayo daek salat. Hijrah ya di momen hijrah. Tadina rakyat teh terpercaya ka pemerintah, ayo percayai pemerintah. Tadina pemerintahna korupsi bae, eureunnan korupsina. Tadina sok daek mabok, eureunnan mabokna. Tadina sok daek jinah, eureunnan jinahna. Tadina sok daek zakat, eureunnan dayon setara daek zakat, ayeuna daek zakat. Tadina sok ngariung di Bang Emok, ayeuna mah ulah ngariung di Bang Emok. Eta ngaranna hijrah. Lamun aya ibu-ibu sok daek ngariung kana di Bang Emok, ya Allah, salakina sing beunghar jeung kawin deui eta salakina. Nyelakakeun eta bikang kitu garah. Atuh ku kiai ku ustad di pagahan setiap minggu setiap poe ibu-ibu riba teh haram. Bahkan Allah nun nyebutkeun haram langsung. Ahallallahul bai'a wa harramar riba. Allah ngaharamkan riba. Mohon Pak Ustad, mohon Pak Kiai, ngahutang 1 juta bayar 1.300.000. Mohon Pak Kiai moal deui kami mah jasieun balik beti masjid diriung deui bae teh Bang Emok. Aya teh kitu eta. Geus kitu teu boga kaceong eta ibu-ibu. Kumanehna nu nginjem salaki nu ditembleukkeun ti tamayaran.
teka bayaran ku salaki kakalah nyarekanan ka salaki ai emak cager tagering kumaneh nu ngahutang da melehkeun ka salaki teka bayaran dicarekanan. Awas ibu ulah sok nyarekanan ka salaki bu, lamun ibu geus teu sayang ka salaki ridokeun, masih banyak perempuan-perempuan yang siap menyayangi suami ibu. Betul teh bapak? Ieu mah aya salaki datang ka imah dicarekanan, kaluar ti imah dicarekanan, usaha mawa duit dicarekan, buah masih mah dipicen saparo dikurangan di tengah jalan lin. Teu mawa duit dicarekan, bu sing karunya untung teu tenger kalongeun cek urang Bantenna eta salaki. Ayo bahasa Tenger Kalongan di dia. Di imah dicarekan eta salaki. Leng kaluar sia marek ngusep meurenyah cenah kitu. Karek datang kayak bagus keluar deui. Untung teu Tenger Kalongan, Bu. Lalaki lamun dikitukeun dendam, Bu. Tungtung ngumpulkeun duit deulekeun ku aing pamajikan badal kitu. Menang duit 30 juta, Neng, urang ka Cianjur yuk ka kota. Pegaon ka kota. Pugu AA gaduh artos 30 juta. Alhamdulillah. Ai ati mana kenging artos. Pugu AA teh mikiran we ka Neng ai tatangga mah mani rincem koneng dina leungeunna ai Neng mah hideung deui AA mah karunya ka Neng ngumpulkeun ieu AA boga salaki teh Neng ku soleh teuing biasana mah dicarekanan tah ku bager-bager teuing paling perhatian sa alam dunya iwal AA cek salakina geura sia ku aing dibawa ka Cianjur tah milih rek geulang rek kongkorong asal 30 jutaan. Wah geus cerak bae pamajikan model kitu tah. Pamelikeun emas, pokona mah dina motor ge alabatan lem power glue nempel ka salaki. Aa tos lami nyupir motor teu haus pugu haus Neng nyanak cai. Jatas meuli emas, Bu. Ardi datang ke Sukanagara, Neng AA haus eureun heula kan aya jungklangnya di Sukanagara. Eureun heula salaki teh. Nah, tungtungna mejeuna pamajikan keur meleng diduplok ku salaki teh eta pamajikan kitu. Jojolong jongan langsung gogolencongan ka jurang, modar hogor maung jeung salaki. Tenang aing di alam dunya nyarekanan deui. Ku tenang-tenangna salaki langsung ngarokok kieu bae teh salaki. Puncengil bae jurig hideung datang ti jero. Ai sia saha? Aing geus 3000 tahun cicing di dieu teu kaluar-luar. Haju ai kitu kunaon sia kaluar? Pamajikan sia ganeng bae di handap aing teu kuat. Bu, jurig geus 3000 tahun betaheun di eta tempat mabur keluar gara-gara aya ibu. Waktu komo salaki ibu dunggal pewal penting dicarekanan. Ada makanya lamun geus teu sayang ka salaki lepaskeun. Masih banyak perempuan yang siap mendampingi suami ibu, betul? Ada ulah macam-macam. Ieu mah bikang ayeuna masyaallah, tapi aya peribahasa. Istri itu cerminan suami. Lamun pamajikanna gebleg eta ciri salakina teu ecreug. Anu mantak dicarekanan bae ku pamajikanna heueuna ieu ai teu boga duit mah balik ka pamajikan ai boga duit mah pake nyawer biduan dipenta meuli baso mah ku pamajikan kuat eueuh ngomongna ai eta mah digoyangan ku biduan disawer ge jadi bae sababaraha ge dipenta mah jeung meuli wedak pamajikan teu mere bener teu Bu ai eta mah pake meuli wedak biduan abrul-abrulan dibikeunan eta duit eta lalaki kitu cager tagering hajul salah pamajikan salah saeutik main cabok main gaplok lalaki sing ecreug sia lamun geus teu sayang ka pamajikan masih banyak laki-laki yang menanti janda daripada istrimu, betul gak? Masih banyak laki-laki yang siap menyayangi istrimu, betul? Lamun geus kitu lepaskeun itu kardi. Cukup Bu, cukup ulah kieu moal diundang deui ku aing ki parudak tah. Naon bikang deui ana mah geus jeung lalakina ge kardi punya. Imbang moal rukun rumah tangga moal ecreug kahirupan lamun teu berpegang pada aturan agama ngan moal megang kana aturan agama lamun teu nyaho kana ilmu agama. Moal nyaho kana ilmu agama lamun teu daek kana
Mual daek ngaji lamun teu resep ka kiai, mual manfaat ilmu ti kiai lamun teu hormat ka kiai. Awas masyarakat, kula akhir bahasan penting ieu, nitip jagaan kiai, hormatan ustad jeung kiai, ulah kieu ieu ulah kieu. Ai kiai nu ti jauh diundang datang ka dieu dihormat dimulia-muliakeun model kula hatur nuhun ka urang dieu. Dihargaan, dihormatan, dimuliakeun, ditawaran rek ngopi, rek ngenteh, rek susu kaleng, susu gantung ditawarkeun ka kula. Anu ieu teh anu na plastik teh kan? Susu gantung mah ai kalong masuk dingkeun na mejanya. Ai susu plastik mah kan sok digantung. Eta susu gantung tah ngaranna. Itu ulah salah paham. Ditawarkeun ka kula. Padahal kula teu ngabejar beaskeun ilmu wudu, ilmu salat, teu ngabejaskeun Allah wujud kidam bako jeung sajabana. Kuat dimulia-muliakeun kula hatur nuhun, mudah-mudahan dibales ku Allah dunia akhirat. Ngan omat lamun sakitu muliana ngahormatan kami anu ti luar 10%, tolong ka ustad ka kiai di dieu kudu 100%. Urang di dieu bisa ilmu salat, ilmu wudu, ilmu puasa, ilmu zakat, ilmu haji ku kiai jeung ustad di dieu. Lamun aya nu paeh moal ngudag ka Banten moal. Pasti kiai di dieu keur di pasar ge diteleponan sida geura balik. Ai pelebah ngaji eta kiai di dieu. Mawa nampan, mawa kopi, mawa gula, mawa susu, mawa enteh, mawa TPRC, mawa cipanas termos. Kiai bisi rek ngopi nyieun bae sorangan. Kitu teu? Kitu teu? Titah nyieun sorangan eta ustad di dieu. Ai kula nu ti jauh dipangnyieunkeun, ai kiai nu di dieu ditanyieun sorangan, ai urang dieu cager tagering. Kudu nama ustad di dieu, kiai di dieu anu leuwih dimuliakeun, ulah dianggap kotok bulan mulut eta kiai di dieu ulah. Nah kotok bulan mulut, sapopoena eta kotok lewat ka hareupeun imah dibaledog moal. Dibaledog moal, digebah moal, digebah pelebah bae bulan mulut, diruyuk kopi ge diudang-udang. Ai sapopoe eta kiai dihewaan, sapopoe eta kiai dibenci, sapopoe eta kiai teu ditanya cager gering boga beas teu. Ai pelebah kumaneh rek aya keperluan kekeh ka kiai meta dipangdoakeun. Pelebah kiai hampura ma teu bisa, abdi jages diundang ku bapak itu. Heuh kiai kami mah rumah saja mah teu ngableg ieu, moal lae kanu kami mah. Orang begecian kurang ajar. Karde lamun ka kami ya nu ti luar 10% penghormatan sakieu luar biasana, ka kiai di dia kudu 100%. Nitipkeun anak ka kiai di dieu, nitipkeun leng bae tuna poho. Dari pagan ngaji manyarekanan ka anak, titah iuran listrik 5.000 sabulan kuat eta mah kiai eta mah duitan. Ya Allah ya Rabbi, mak bapak sing calalageurnya. Siap ngamuliakeun kiai setempat, siap ngahargaan kiai setempat. Yakin? Betul? Takbir. Yuk kita baca sholawat, mudah-mudahan pengajian ini ada manfaat dan barokahnya. Intinya masyarakat adalah harus mau ngaji, benteng ngaji. Yuk rakyatnya, masyarakatnya, aparatnya, pejabatnya ngaji supaya paham dengan ilmu agama. Yuk urang babarengan baca sholawat, mudah-mudahan barokahna sholawat urang anu aya di dieu khususna umumna masyarakat Indonesia sing dihampura ku Allah tina salah jeung dosa, sing dikuatkeun iman Islamna, urang sing dipaparinan taufik hidayah ahli ibadah ka Allah, presiden urang, menteri urang, pejabat, aparat, polisi, TNI sampai RT na sing dipaparinan kesehatan, sing kenging taufik hidayah ti Allah sehingga urang di dunia na barengan di akhirat nage barengan kana surga tanpa neraka. Tur mudah-mudahan barokahna sholawat ieu naon hajat-hajat urang sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala, sagala urusan urang sing dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, keluarga urang sing dirukun rapikeun sakinah mawaddah warahmah, anak-anak urang sing jadi sakit sing jadi soleh tur solehah, tur naon bae pamaksudan urang sing dihasilkeun ku Gusti anu Maha Kawasa. Amin ya rabbal alamin. Yuk babarengan baca salawat badar kompak serempak dengan khusyuk supaya ditampi ke Allah Subhanahu wa taala. Salatullah salamullah
Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah. Ilahi salimil ummah wan niqmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'ama wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa ladhim sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu tatarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayyi'at wa tarfa'una biha 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa 'ala ali bi adadi ma fi ilmik. Allahumma ya karim ya karim ya karim, nas'aluka an tuhyana wa tumitana wa tab'athana 'ala qawli la ilaha illallah mukhlasin wa walidina wa ahlina wa jami'al muslimin. Allahumma amitsna 'ala dinil islami wal iman warzuqna syafa'ata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa adimnal izza wal istiqamata wal karamata ya rabbal alamin. Allahumma tsabbit qulubana wa qulub hadhil jamaah wa ahli qaryah ala dinil islami wal iman wa sabbitna wa iyyahum bit tauhid wa sabbitna wa iyyahum bil ma'rifah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tina mahabbataka wa maridtafaqatan fas'aluka Allahumma bi izzatika an tuwaffiqana lin nadri ila wajhikal karim wa takshifa 'anna humumana wa ghumumana wa tuhassila muradana wa tuyassira umurana wa taqdi hajatina. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadim ya daimu ya fardu ya witru ya hadu ya samadu ya hayyu ya qayyum. Ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa ahla hadhil qaryah min ahlil ilmi wal khair wa min ulama'il amilin wa minal aghniyai syakirin wa minas su'ada'il maqbulin wa minal mujahidin fi sabili rabbil alamin wahsyurna wa iyyam fil akhirati ma bidika salihin. Ya wadud ya wadud ya wadud ya dzal arsyil majid ya mubadi'u ya mu'id ya fa'alun lima yurid
nas'aluka an taj'ala hadhil qaryah qaryatan thayyibah, an taj'ala hadhil qaryah qaryatan mubarakah, qaryatan mutmainnah, waj'al ahlaha ya Allah min ibadikas salihin wa min ulama'il amilin wa minal aghniya'is syakirin wa minas su'ada'il maqbulin wa minal mujahidin fi sabili rabbil alamin wa asyurna wa iyyahum fil akhirati ma'a ibadikas salihin. Allahumma bisri dzati wa bidati sirri huwa anta huwa la ilaha illa anta ihtajabna binurillah wa binuri arshillah wa bikulli ismin huwa lillah min aduwina wa aduwillah wa min syarri kulli khalqillah bimi'ati alfi la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Khatamna ala anfusina wa dinina wa ahlina wa malina wa ahli hadhil qaryah wa jami'i ma atana rabbuna bi khatamillahil qudusil mani alladhi khatama bi ala aktari samawati wal ardi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah ya Allah ya Allah, innaka qulta wa qawlukal haqq ud'uni astajib lakum faqad da'autuka bilisanin kadhub wa qalbin mahjub wa wajhin a'laqathu dhunub. Yassir lana wa li ahli hadhil qaryah kull asir wa taysirul asiri alayka sahlan yasir wansurna wa iyyahum nasran aziza waftah lana wa lahum fathan mubina warzuqna wa iyyahum rizqan wasi'an halalan tayyiba mubarakan fi birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Fasubba alaina ya Allah wa ala hadhil jamaah rizqa subbatar rahmah. Fasubba alaina wa ala hadhil jamaah rizqa subbatar rahmah. Fasubba alaina wa ala hadhil jamaah rizqa subbatar rahmah. Wa anta rajul alamin walau taghat fa ya akhra mas'ul wa akrama man a'ta wa ya akrama mul ila ummatin khalat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana qabil bil qabuli du'aana bijahi abdika nabikal mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin adada khalqi rada nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kurang dan lebihnya dan mohon maaf kepada panitia. Saya tidak bisa mampir kembali karena harus melanjutkan perjalanan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.